Парфенова Зоя Ивановна, совет вӗҫевҫи, Совет Союзӗн паттӑр ятне илнӗ чӑвашсем хушшинче пӗртен-пӗр хӗрарӑм. Улатӑр хулинче ҫуралнӑ. Ача чухне Зоя медицинӑпа кӑсӑкланнӑ. Медсестра пулма вӗренсе тухнӑ. Анчах вӗҫес туртӑм нихӑҫан та ҫухалман. Ҫавӑнпа вӑл Улатӑр аэроклубӗнче вӗҫевҫӗ профессине алла илнӗ. Сасартӑк Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Зоя фронта хӗрарӑмсен авиаци чаҫне тухса кайнӑ. Каҫсерен хӗрарӑм вӗҫевҫӗсем ултшар-сакӑршар вӗҫев туса ирттерсе тӑшмансен вӑрҫӑ техникипе хатӗрӗсен склачӗсене аркатнӑ. Фашистсем хӑюллӑ вӗҫевҫӗсенчен хӑранӑ. Вӗсене каҫхи тухатмӑш тесе каланӑ. Хӑраманнисем вара юратса каҫхи чӗкеҫсем тесе чӗннӗ.